põhistsenaarium on see, et tuleb majandusseisak ehk siis umbes samasugune stagneerumine nagu sel aastal olnud ja sel juhul tegelikult peaks toimuma ka kinnisvara hindades seisak ehk siis peaks kinnisvara hindade kiire kasv peaks tegelikult kinni jääma ja olema kuskil nullkasvu lähedal. Kinnisvara ostjatele nagu tavatarbija mõttes on võib-olla positiivne, et see liiga kiire hindade ülereageerimine, mis nüüd toimunud on viimastel aastatel, et see nagu rahulikumaks muutuks ja see muutuks jällegi jõukohasemaks inimestele osta. Ja see kinnisvaraturule endal oleks ka pikas perspektiivis ikkagi kasulikum, kui see areng toimuks sellisel rohkem tasakaalustatumal viisil, et mitte niivõrd üle reageerida. Et kui see korrektsioon nüüd ära toimub, siis on see üpris varajases staadiumis seekord toimunud ja see vähendab võimalust, et kunagi mõne aasta pärast siis mingisugune suurem pauk käiks kinnisvaraturul.